Night duty khlaimani jorao twini tank bisingo kwlai thwikha bisi 47 ni umorni khoroksa Tiprasa, bini mung Sahadev Debbarma, patimung Swrangsal horo Sidai thanani Dosgoria amchaio. Swrangsal horo Sidai thanani Dosgoria amchaio ONGC ni samung khlaimani point o night duty khlainani thangwi tei nogo kiphilwi sogwi liya Dosgoria amchaini khoroksa Tiprasa, bini mung Sahadev Debbarma. Swrangsal horo night duty khlaimani jorao twi tank bisingo kwlaiwi thwikha Sahadev Debbarma. Patimung yagulo puila bono Katlamara Hospital, aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Phiyaba sangrong salphungo Agartala GB sakham nogo chokha bini langma. Patimungno kitingwi belaino kha khamlaijak tabuk nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. ঘটনা মানে না, ফার্স্ট টাইমে হেরা পোলার আছে না, পোলাতে এখানে নাইট ডিউটি করে, নাইট ডিউটি করে, এই দিনে আর কালকে গেছে বিয়ে বাড়ি পোলা, হেরা পোলা গে, পোলা লাগে, এই দিন করছে ডিউটি এখানে। গেছে, ভাত খাওয়ান চাওয়ান পরে গেছে, 7টা 8টার সময় গেছে ডিউটি করতাম। আরো লোক আছে দুইজন, হেরা বল গেছে ভাত খাওয়ানে বাড়ি। এই সময় হলে হেরা একলা থাকে, একলা থাকে হলে কেমনে এখানে গিয়া একলা একলা মরে পড়ে গেছে, ট্যাঙ্কির ভিতরে কেউ বলতে পারে না। কোনখানে পড়ছে? এই ট্যাঙ্কির ভিতরে। কত ফুট নিচে? 15 ফুট মতন। জল আসলো নি? জল নাই, সব ট্যাঙ্কি পাথর। সঙ্গে কয়জন আসলো আরো ডিউটিত? সঙ্গে আছে, মোটাল আছে, পাঁচজন আছে। এটা পাঁচজন মধ্যে আর আলাদা করে আছে, তাহলে তিনজন, আগে থাকবো দুইজন, এমনি করে বাড়াবাড়ি করে থাকে। কোনখানে ট্যাঙ্কিটা? এটা বাড়ির সামনে ওই। কোন জায়গা এটা? দশগড়িয়া, দশগড়িয়া। থানা? সিতাই ইমানপুর। উনি কি ডিউটি করতো না ওনার ছেলে ডিউটি করতে গেছিল? করে। এখানে আছে, কালকে একদিন আমার পোলা লাগে গেছে, পোলা গেছে বিয়া বাড়ি, এই লাগে। এরপরে কোন হসপিটাল নিছে প্রথম? হসপিটাল কাতলামারা। এরপরে? এখানে জিবি পাঠাইছে। কি নাম ওনার? সহদেব দেবনাথ। বয়স কত? বয়স 47। কোনখানে মারা গেছে? এখানে ওই ট্যাঙ্কির ভিতরে, ওএনজিসি কোম্পানি ট্যাঙ্কির ভিতরে। এখানে। আপনার কি হয়? বড় ভাই। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakha Sahadev Debbarmani mangkwthwi. Phiyaba ONGC ni bwkhaktwi thwinai Sahadev Debbarmani nukhungni borokrokno chubachu khlaijaknani bagwi sanmung tisakha amchaini lukurok. Rajakhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.